Make God's Word your hot coffee with Prophet D.F. Mbewe. Night. Wisdom. Moyo wanu mukhazikitse ichi, kunena kuti tikhoza kuonedwa ndi mmene timaonedwera ndi munthu kapena ndi anthu kapena ndi mmene tingaonedwere, mmene tingagwiritsire ntchito chimene chikuyezera, chimene chikuona. Koma Mulungu akayika kena kalikonse pachokha, palibe wina amene amachisuntha kuchika pena munthu nkuposa Mulungu. Amen. Anthu ambiri timaona ngati kuti Mulungu vuto lathu ndife eni, lalikulu ndi vuto, kenaka kumabwera ifeyo, kumapeto Mulungu. Dziwani, truck, galimoto imene ili yayikulu singakwane kulowa pa chitseko icho, galimoto osalowa. Eti inu amene mwalowa mu building ino, mu msasa uno, iniyo simunganene kuti ndinu onenepa kuposa msasa uno. No, sizingatheke. Chimene chonenepa kuposa msasa uno sichingalowe muno. Oh, mwasiya kuyankha. Tili modzi? Ndiye ndifuna kutanthauza kuti chani, vuto na lilonse limene linakwanitsa kulowa m'nyumba mwanu, kulowa pa banja lanu, kulowa mthupi lanu, ndiye kuti ndi laling'ono, iniyo thupi lanu ndi lalikulu. Amen. Kama mukumvetsetsa, ngati mukulandira ndi zokhumudwitsa zambiri, kaya zovuta ntchito, kaya ndi chani, kaya kuponderezedwa, kaya ndi vuto m'banja lanu, ngati vuto lakwanitsa kulowa m'nyumba mwanu, lakwanitsa kulowa m'banja lanu, mudziwe kuti vutolo ndi laling'ono, banja lanu ndi lalikulu.